Чөөн-Хемчик кожуунда муңчу малчын алдын түлүш, биче сеткилдиг, дузааргак экииргээ-биле өскелерге үлегер-чижек болуп чоруур. Ынчалза-даа Алдын Олеговичиниң малчыннап эгелээни бир аңгы солун төөгү. Ол 20 хурагандан 1000 ажыг хойларны өстүрүп алган кызымак малчыннарның бирээзи. Малчыннап эгелээрге, 80-де малчыннап эгелээн мен. Ам 2011 чылда көшкеш, ам мында бо Байырнала, Дүвүрең, Ээр-Хавакта 10 ажыг чыл малчыннап тур мен. Ам Башта кандыг мал тудуп эгеледиңер? Хой тудуп эгелээн мен. Черле хой өстүрер дээш. Каш хойдан эгеледиңер? 10 хурагандан эгелээн мен, 20 хурагандан. Ам кайы хире? Ам 1000 хире хойлуг мен. 2017 чылдың киржикчизи мен. Ам черле харын хойну өстүрүп орган деп ийин. Ону программага кылдыр таваржыр болза, аас-кежиктиг болган мен. 2017 чылдың база эки чедир. База алдым, база күрүңнерин эттим дедим база. Ол хоюңар кайы хире өстү? Ол хой харын ам ооң-биле шуут эңдерик өспээн-дир мен, харын ана 1600. Ам ол хире апаарга, ам ону чүстеп каан деп тур сен мыдан. Чанып ана улуска берип, ам төрел-дөргүлүмге-даа 60-70 өшкүнү төрүп алыр, оон ам оолдарны өшкүнү бодун ап, 100 хойну деп бергештиң, оон хураганны, хойнуң бодун-даа ап турдум. Шупту бо ана эш-өөрүм, өгбелерим онап, анап ынчаар хойларны белеткеп турар мен. Амгы үеде муңчу малчын 900 хире шээр малдыг, ооң иштинде 100 хире өшкүлер болгаш бир аскыр өөр чылгы база 30 хире саар инектерлиг болгаш чаңгыс тевелиг. Меңээ авам, угбам болгаш даай-аваларым база оларның уруглары дузалажып турар. Мал ажылынга дем чокта хоржок, чаңгыс кижи күш четпес деп малчын чугаалады. Муңчу малчын алдын түлүш угбалары, дуңмалары болгаш чээннеринге база дузалажып, олар хөй малдыг болзун дээш, 30-40-даа хойну үзүп берип, дузалажып чоруур. Ооң-биле чергелештир Чөөн-Хемчик кожуун база республика чергелиг маргылдааларының алдын спонсору. 19 чылдың наадымы бо бистиң бо Чөөн-Хемчик мөгези Сылдыс Монгушка, Чөөн-Хемчик мөгези шүглүр болза 100 хой бээр дээштиң. Ооң мурнунда-ла 19 чылда-дыр бе? 19 чылда дээр, үш дугаар чылында болза бүде берген аан. Мен оон 100 хойну бээр мен дээштиң. Оон ам Артас мөгевис хостуг хүрешке дуу черге миирге ийи дугаарлап каарга, база 50 төрүү хойну берген ийин. Ада ам-даа эки ынаар сайзырадым ада. Спортта ам-даа эки ынаар сайзырадым дээштиң. Бо хүннерде малчынның чаңгыс изиг күзели аал-коданынче электрик чырыын кииртип, коштуруп алыры. Алдын түлүштүң чугаазы-биле алырга, чырык хандырылгазы турда, малчын кижи кандыг-даа ажылдарны кылып чогудуп алыр. 100 хире метр черде чагыглар бар анда улуг. Линия бар. Электрик чагыглары. Электрик, ам бо свет кииртип алган деп бодап тур мен. Ам свет чок, мында чурттап чоруур эвес. Линия турда, ам черле ону деп бүдүрүп алыксап чоруур мен. Свет кииртип аар деп бодап турар мен. Ол айтырыгны черле Ам черле ол айтырыгны ам черле ынаар чадаг-сарга кирип, черле ам чаар, черле чедип көөр, бүдүрүп көөр ыйнаан, черле болдуруп көөр ыйнаан. Кожуун чагыргазындан эгелээш. Ийе, кожуун чагыргазындан эгелээш, ам оон Кызылче каяа баар дем, Электроэнергетика дээрге, ам ол черден бээр баргаш, черле ам светтиг боор мен, ам черле кызыптар мен. Кызыдар мен, свет кылдыр алган аалга-даа. Оон ам ол сорулга чүве чырык кирип бээр чүве деп чүве. Чан чырык кирип бээр ам чүү ам, ам хой кайда кыргыыр-даа болза, дөмей-ле база берге-даа, ам хойну кыргып аарда, ам бо товок-таактың ачылыг буза каваштындыг андыг дээн хевирлиг ам. Чүнү канчап соор, маа херек бо дүктү-даа пресс алгаштың, ам пресс алгаш-ла, дүгнү бодум ам пресс алгаштың, ам кайнып алгаш-ла, свет турда, бир алгаш-ла. Мерген Ондар, Чайхаан Донгак, Азамат Очур, телекомпания «Тыва 24».